Assam la Golaghat district te thaka Uriamghat te hobole thaka eviction drive aya kali Tuesday, July 29 morning te shuru hobole ase. Etu opor osor thaka Nagaland te bi chinta ase. Lotha Hoho pra aji Hornbill TV ke etu opor kotha kuria time te janaise, duita state la government etu mamla opor kotha kuri kena mon milai kena solve kuribole mangise. Details sabo itya Deep Saikia logote. Etu duita ami khan halwa ke kuribo dise, halwa khan khedaise ami khan kurise. Ami khan order dise kuribole, etia ami khan manu nai, ami khan kurise. আপোনালোকৰ মানে কোনোবা আছিলে আগতে? হয়, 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 এইটো কাম লাইন কাম। অ, আচ্ছা। এতিয়া মানুহ খেদাই দিছে, বাংলাদেশ গৈছে। নাই, নাই, বাংলাদেশ সেনেকে কোৱা নাই। তো তাই খেদাই দিছে, আমি কাম কৰি আছো। 29 July na aro 29 July te Assam te hobole thaka eviction drive upor te Hornbill TV ground report kuri kene etia pohunchise ekta particular jaga te, kote Hornbill TV logote connect hobo Naga public khan. Aru yate Naga public la reaction moi ki karne dekhabole ase aru kile yate ahi kena itu jaga pohunchise, itu explain nokora agete moi ekta visuals dekhai lobole kobo video journalist ke. Itu khan kuntu dukan laga, apni khan ghor khan dikhi ase already, yate thaka minority laga manu khan kuntu ekta allegation Assam government pora dise, takhan Forest Regulation Act violate kora karne, forest land occupy kuri kena tate illegally shelter kora karne 24 section aru 25 section to lagai kene takhan ke eviction laga notice dia pisete etia Assam border aru Nagaland border to apni khan bi jana nisna ekta belt te thake, mil milap te bohi thaka, forefather din pora bohi thaka ek duita tribes ase, Nagaland phale Naga manu aru Assam phale Assam manu. To aji etu eviction drive upor te Naga manu khan bi ki koi ase aru Assam laga etu activities upor te future te Nagaland laga bi ki ki threat ase, aru koa nisina Nagaland laga bhitor te etia bahar pora manu khan ke aha tu ILP hobi nohole bi rukhai dibole laga status tu bishi strong kuri kena ase. Hoile bi Nagaland bhitor te bi eneka shelter loi kena thaka manu nathaka nohoi, apni khan bi jane. Nagaland laga various district te eneka minority thaki ase aru koa nisina aji ekdom shocking shocking kotha takhan bi reveal kuribo. Besibhag minority thaka manu Naga manu ke tax di kene nohole bi Naga manu laga mati grandfather pora kini kene yate sal sal generation hua pisote bohi ase aru in the meantime Assam government pora notice ahise, eneka laga bi kotha koise. Aru kunuba minority manu khan Naga manu ke tax di kene nohole bi kheti hole bi adhi kuri kene Naga manu pora bi mati loi kena chini lua laga kotha ekta allegation aji etu bosti te ahi kene moikhan huni ase. To volunteers khan ase aru executive khan ase. Thank you, Hornbill TV. Apni khan yate aji ground te aha karne bishi khushi paise. Aro ami laga naam tu Senjamo Ovang, Lotha Hoho laga Bhandari laga ami joint secretary kuri ase. Aro ami bi etu bosti manu he ase koina mon apni khan ke janai di ase. Aro ami khan to bishi mon dukh para thakise ki apni khan amar Nagaland side para to media ahibo na nahibo aro ground reality sabo na sabo. Kile kile viral to epale epale to bishi manu propaganda bi chole. Hoile bi ground reality, ground level te ahile to tite he jane. Aro etu Assam Nagaland laga tape area laga kotha to aji para nohoi. Aro etu amar Naga manu laga jo mati ase, etu to etia laga kotha nohoi. Since before Nagaland statehood, amar Naga forefather khan to yate he thaki ase. Etu karne amar Nagaland state government para bi ami khan laga etu jaga te Naga kun kun ase, etu khan bi bosti bi recognize kurina ase. Aro charta bosti recognize ase etia tak to. Aro etu naam bi alag alag ase. Tahan pa to list te ola to Toloni Pothor. Aro yate ami khan laga bosti la naam to Chirjamphen koi. Aro Yanlam koi. Hoile bi tate bi alag alag naam ase. Ami khan la Lotha la pra bi alag alag naam rakhi kena ase. Hoile bi mohan etu government pra etia eviction ahi ase koa to uncertain thaki ase. Hoile bi ami khan bi khushi ase, ami khan bi abide kuri ase. Nagaland state sorkar aro Assam state government sorkar mili kena to joint eviction kurina, joint eviction ja to hoile to ami khan etu mani di ase. Tai khan laga state government aro Assam state government laga to etu order to ami khan bi mani ase. Aro etia iman bhal para aro public khan bi, to Muslim manu, to amar halwa khan, etu khan bi iman bhal para Assam side para bi tai khan bi information lua ase, aro amar landlord khan logot bi bhal para information lua ase ki ami khan to kina kuribo kokai, apni khan logote ami khan tax di kena bohi ase, apni khan la halwa kuri ase iman din para, aro yate main halwa kuri thaka khan to baba khan to muri jaise, tai khan la forefather khan bi muri jaise, hoile bi tar lura khan, suwali bilak yate ahi kena boha khan bi ase. Etu para jodi ami khan Nagaland government aro Assam government para joint eviction kuri kena aro public para bi support kurina ase, tai khan jai ase. To jai, support kurina tai khan jai ase aro cooperation to dia ase. To ami to etue akha kuribo, to ketia hoile bi eviction korile bi peacefully hobo. Eneka akha kuri ase aro public khan ke bi jun tu jai ase, mon dukh te jai ase. Aro ami khan bi mon dukh ase, tai khan ja tu bi. To hoile bi government laga order to mani kena tai khan bi follow kura to ami khan bi khushi ase. Hoile bi etu eviction hoa piche te main problem ase, ami khan landlord khan bi, ami khan bi mon to afsos ase. Aro jodi eviction hoa piche te amar state government aro Assam government ki discussion kurise, etu he public pra mon te ekta bhoi thaka to etu he ase. Aro eviction hoa piche te amar halwa khan, kheti kura khan, amar Naga manu la ghor khan, to amar halwa boha khan, etu kineka hobo? Etu dangor ekta sawal ase amar state government logote bi aro amar etu Assam state government logote bi. Ekta etu moi kotha janibole, ground te aji ketia ahise, besibhag manu koise Naga manu pora mati kina, grandfather, forefather, before statehood pa age te bi British chari kene ja, eneka laga kotha bi besibhag koise. Aru Naga manu ke tax di kene bohi ase. But in the meantime, moi ground te kotha huda time te voter I card khan kot laga ase, Aadhaar card kot laga ase, nohole bi apni khan la documents tu kot laga ase, vote kote mare? To takhan tu ekta shocking kotha koise. Kote moikhan calculation kuri kene saise koile mati tu Nagaland manu ke tax di kene mati kinise, nohole bi tax di kene bohise koise. In the meantime, Assam government phale vote mare. Aru etia notice aha tu Assam government ase, tate likha ase, strictly likha ase ki Forest Regulation Act takhan violate korise, kote section 24 aru 25 laga bhitor te takhan ke eviction drive di ase. To apni bi as a common public saise kole, itu verification hoi kena takhan PMAY ghor bi paise koise. To whereas Nagaland government ke, Nagaland laga Naga manu ke mati kina nohole bi tax dia la kotha koise. To itu ekta puzzle kotha aji itu ground te ahi ase. To itu jaga side te kali Nagaland te bi minority manu nathaka nohoi. Besibhag district te etia minority manu ase. Dimapur te bi ILP laga issue hoise. In future eneka thakile allegation aha nisina moikhan Naga manu khan bi minority te convert hoi jabo niki, nohole kunba alag state pora ahi kene koa nisina aji Nagaland aru after 50 years Nagaland te bi Assam nisina hobo niki, ki bhabna ase apni? Nai, etu eneka ase ki ami khan Nagaland to most of the, in Nagaland, part of the Nagaland. To ami etu kobole mon ja to ami laga bhabna etu kobole mon jaga to ki etia tu bi ami khan to Nagaland te minority, etu non local khan ke mati pata nade. Non local khan ke mati pata nade aro ghor banabole etu in some parts of the district. To eneka nade. Aro kun kun ahina shelter kurile bi as labor aro pichete halwa athi kura eneka he bishi chuli ase. Aro etia amar ye Nagaland te hoile bi etia etu bi ami Nagaland kobo. Kile amar bosti recognize ase. Etu part of the Nagaland. Kile ami etia bohi thaka bi Chuzampheng koi kena amar Nagaland state government pa to recognize di kena ase. To yate hoile bi ami khan to hoile to tahan ke halwa hisab te rakhiche. Aro athi kurina rakhiche, thaki ase. So etu sob affected area to ami khan laga Naga manu laga mati bi nohoi. Etu bi ami khan bi claim kore nai. But ami khan la, ki koi, forefather ba ami khan la customary pra Article 371 laga hisab te to hoile to ami forefather ba ena kurina jai. Kuntu mati, kuntu jungle poila katibo, kun he katibo, dokhol koribo, etu he amar Naga la hobo generation to generation. Eneka hoi kena he ja. According to custom. According to customary law. Aro eneka ase, bishi jaga te ami khan to mati patta to issue nai. Only village patta he chuli ase. Oh, urban sector dhori to alag. Aru Nagaland te to government land nai. Ji ase public laga mati ase. Eneka buli ekta to ase to. Hoi. Etu to hoile to amar state government khan bi jani ase. Kile Nagaland laga mati to Nagaland government reserve forest khan reserve area to ase. Jo government para purchase kurina rakha. Hoile bi ami khan Article 371 la hisab te to mohan customary la hisab te to Naga public laga he mati ase. To etia ki koi ase koile to, etia eviction hoa piche te hoile bi, eviction kora time te hoile bi, juntu mati aro juntu ghor ami khan Naga manu laga ase, etu to upai nai, ami khan Naga manu land owner he khara hobo koina to bhabna de ase aro etu koribo ami khan. Aru ekta kotha moi ground te aji ahi kena apni khan la mon la janibole mon ase ki in future etu eviction drive kora pisote resettlement bi hobi, nohoile bi Nagaland aru Assam government laga alochona kori kena business segment khan te bi hobi, etu eviction kora karne Nagaland phale kiba business side te kiba effect ahibo neki koi kena as a public apni ki bhabe? Etu to bishi dangor aro ekdom bhal kotha ase, kile etu koa nisina fitness to the survival. To etu to hoile to sob ke bi effect hoise. Kile Because most of the Naga public are using this pathor khan, nodi khan te kiba kibi kori kena livelihood kori ase. To informal moi ekta kotha kobo jai asile, itu point te as a common public, what would be your point of view? See, etia Assam government ba etu main focus kuri thaka tu it's a mining. Aro etu mining tu hoile tu poila tu hoile tu Doyang River belt te para he mining kuri thakise. Aro etu As of now, etu forest laga royalty bi Nagaland government pai ase. Forest la royalty bi Nagaland government pai ase. Aru etu eneka ase, tate bi ekta kahani ase ki 3 years, 4 years back, if it is a tap area, I just want to question to the forest department of Assam. If it is tap area, then how comes tahan etu mati fishery permit di kena, fishery department ma fishery permit di kena, in some few portion of tap area, etu khan extract kuri na ase. And I heard that etu khan kunba dole to High Court bi chuli ase case to. I have a, etu permit, etu permission permit bi ase ami khan lote. To if it is tap area, tahan tap area, forest area ase koisil to, 3, 4 years back te ki karne fishery department khan ke permit di kena fishery la naam para mining kurise? That's a very Forest area ase koi kene preservation koribo lage, but they are destroying as apuni la koa hisab te. Hoi, etu ki kole, sabi, mining khan bi etu apni etu koa toh moi, I just left to give you the answer. Etu mining kura apni etu khan ki ki effect hua ase? Etu koa tu ami khan etia kam bi sob bon hoise. Te all the labours and the drivers aru miner khan bi bishi toli to Muslim khan bi ase, Assamese khan bi kuri ase, aru mohan Naga manu bi kuri ase. Aru main part tu Doyang River belt tu ami khan la forefather din pra council pra permit di kena hi kam tu chuli ase. To etia eviction hoisil to ami khan etu council khan la tahan Doyang tak coverage lua ase koile to ami khan la council khan etu te disturb hobo nohobo? Aru etu mining kura ase, to mining kurisilo etu pura entire Assam pra, jundi Assam pra forest khan pra kop kurise. Tetia hole to etia TP permit jo jai ase Nagaland pra, etu TP permit kun he cholabo? Etu dangor ekta ami question kuribo mon jai ase. Etia forest department pra jo TP cholai ase, etu Assam government pra cholabole ase na, ta Nagaland government pra cholabole ase? Etu moi question to both side hudi ase. As a common people, as a businessman, I'm also a businessman. Ami bi miner ase, etu karne etu koa ase ekta. Aru etu eviction kura piche, etu eviction laga jo part mati to forest laga mati ase koise, forest la mati to eviction kuri ase, etu kinaka utilize kuribole ase, etu janibole mon jai. Aru etia koa nisina ekta khobor, moikhan kuntu yate la volunteers kun thaki ase, taike koise point aru question tu bishi uthi ase. Jitia itu jaga te poila eviction laga notice ahise, nohoile bi koa nisina minority manu khan, takhan kunba tax di kene bohi ase, nohoile bi kunba pora mati kini kene boha la khobor hunise. Aru Moi jetia hudi ase ki in future itu eviction kora pisete business segment te effect hobo ne nohobo? Aru ekjon miners pora kowa tu definitely effect hobo. Kele mane yate duita government thik thak discussion nokorile future te yate clash hobole laga bi bishi ekta point ase. Aru itu Hornbill TV aji ahi kene Nagaland laga villagers khan ke itu hudha laga intention tu ki ase koile, aji Naga manu bi itu eviction kora tu forest land occupy kori kena takhan eneka illegally shelter kora tu itu tu support kora nohoi, against kora nohoi, takhan bi khushi ase itu. Hoi, forest land ase koile itu tu occupy tu free hobo lage. But when it comes to royalty, when it comes to business segment, in future, Naga manu bi bishi yate thousands of family itu kam kori kene khai ase. Hoi, tate third party minority kunuba manu khan ahi kene labor kori ase, kiba kori ase, itu both side belt te ase. Assamese manu khan bi ase. To in future itu segment khan te kineka kineka effect hobo tate kowa nisina, forefather din pora according to customary law kun ekta jonghol kati kena dokhol kore itu malik hoi jai koi kene ekta Naga society te nohole bi forefather din pora history pora itu koi kena ase. Hole bi in yate Nagaland Assam phale saise koile Forest Regulation Act kuntu 24 section aru 25 te eviction etia koribole ase, tate bi kowa nisina victims khan porai koise, moi victims word tu etu karne koi ase, takhan claim kori ase, ami khan etu kowa kotha nohoi, takhan etia claim kori ase ki takhan Naga manu pora mati kini kine thakise aru voter I card, Aadhaar card sob Assam laga thakise, schooling khan bi Assam te porise. To etu khan verify nokora agete forest department khan ki karne takhan alag jaga pora ahi kene yate laga documents dise, tate bi bishi dangor sabal ase. To eneka kori kene yate ahi kene moikhan Hornbill TV present hoi kene kuntu area dekhai ase, itu area kali eviction jabole ase, already forest khan pora apni khan dikhise besibhag jagate survey kori kene nohoile bi etia patrolling kori ase aru peacefully koribole laga Naga manu bi koi ase ki itu jagate eviction peacefully hobo lage, takhan bi cooperate koribo. Aru kowa nisina moi public khan ke dekhabole kobo, besibhag kuntu area moikhan etia present ase, itu area ifale jaise koile bi kunba kunba Nagaland la bosti bi ase, Naga belt te thaka manu bi ase, Nagaland la recognized bosti bi ase koi kene moikhan jani pai ase. To thik eneka jagate moikhan ahi kene etia apni khan itu dikhi thaka tu kunba kunba forest department la border magistrate khan la gari bi eneka berai ase. But ekta kotha crystal and clear kotha ase ki itu eviction kora pisete in future Nagaland laga segment khan bhitor te business segment te kun government royalty lobo, keneka yate pathor quarry bi nohole bi mining khan bi ase. Itu etia Wokha district te forest department te royalty loi kene ekta survival business choli ase, jitu karne ekta question uthi ase ki in future itu issue eviction khotom howa pisote both state government to discussion thik nokorile maybe itu duita state majote ekta misunderstanding hobo pare, nohole bi clash hobole ekta chance bi ase, eneka public laga point of view moikhan koi di ase. Aru kali 8 baji pora eviction drive shuru hobo, Hornbill TV tate present thakibo. Already Naga manu khan, public khan ahi kene Hornbill TV te thanks bi koi kene takhan nijor mon laga bhab laga kotha ase. Democratic country ase, Nagaland hobi, Assam hobi, sob public laga kobole laga right ase. Aru itu karne aji moikhan Hornbill TV present hoi kene ate aru future te itu duita point upor te kowa nisina business segment te effect hobo koi kena bi ekta kotha koi ase. Aru if takhan illegal immigrants nohole bi dusra jaga te pora ahi kene yate shelter loi kene ase koile takhan ke tu according to law ki koribi tate Naga manu against nai. Hoile bi Nagaland te bi ekta state government ke moikhan koi dibole laga kotha tu bahar pora shelter aha khan tu apni khan rukhai di ase, ILP di ase. Nagaland te already occupy kori thaka soita satta district te thaka minority khan tu kali Naga manu dominant hoi kene kali Naga manu minority hobo ne nohobo, itu bi apni khan ekbar saile bhal hobo. Aru thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Uriamghat.